Hello. Mselxir, sɛiɣ kra lexbar fell-ak ara k-isewhamen. Wissen ma tesliḍ ay gma, iṣubb-d Ṛebbi f lqaɛa. D tidet, ḥessis ad ken-sfehmeɣ ddeɛwa, ɛla xaṭer ulama ttilin kra deg-wen ara iɛeggḍen d ajedder. Lexbar-agi ɣef ara teslem iḍ-agi yezmer ad yuɣal fell-awen d ssebba n tudert n dayem. Teḥsiseḍ ɛni ccher-agi merra? Ad tecfuḍ akken nmeyyez lexbar ay slan kra imeksawen, lexbar n talalit umsellek i asen-ittuceggɛen s lmelk Ǧibril. Dɣa teslam akken tlata igelliden zdat ẓran itri ajdid deg igenni, ɛeqlen ilul-d llufan imechuren. Tebɛen itri-nni iddan zdat-sen armi iḥebbes nnig uxxam anida yella umsellek. Iḍ-agi newweḍ ɣer uẓar n teḥkayt, ma tebɣam, yeɛni lexbar belli ilul-d Ɛisa Lmasiḥ si lɛatqa-nni n Lalla Meryama taqadist. Di talalit-is leɛǧeb ur nefhim ara bunadem, iṣubb-d Ṛebbi ad izdeɣ gar imdanen n lqaɛa, iwakken ara ẓren lɛaḍima-s. Ḥbes a gma, ur qfel ara. Ṣber yid-neɣ i kra n rbeɛ n ssaɛa. Ad awen-nessefhem s lemɛawna n Ṛebbi sser-agi ameqqran. Yuɣal-d ṣṣifa n wergaz, ilul deg uddaynin. Ruḥen-d imeqqranen, wwin-as tiresfin. Yuɣal-d ṣṣifa n wergaz, ilul deg uddaynin. Ruḥen-d imeqqranen, wwin-as tiresfin. Yusa-d deg tigulelt, yerna idder deg wannuz. Yuɣal deg umkan-nneɣ, netta yellan d ameɛzuz. Yusa-d deg tigulelt. Lxatima, llan kra kan sin iberdan i ddeɛwa-agi. Ad tt-tamnem neɣ ur tt-tamnem ara. Ḥedd ur izmir ad ifesser sser-agi, lameɛna fiḥel. Alaxaṭer lukan izmer bunadem ad ifesser sser am agi, d Ṛebbi i yella. Alaxaṭer telliḍ kečč d bunadem, alaxaṭer lliɣ nekk d tameṭṭut. Ur nezmir ara ad nefhem Ṛebbi d iberdan-is, lameɛna lḥemdullah, ifka-aɣ-d awal-is. Ad awen-ɣreɣ tura kra imeslayen seg wawal Ṛebbi i aɣ-yettɛawanen ad nefhem ddeɛwa. Amezwaru di Ṭurat n Sidna Musa, d imeslayen yettarran ixemmimen-nneɣ ɣer lebda n ddunit. Yettwakteb di lebda, Ṛebbi ixleq igenni d lqaɛa. Lqaɛa texla, d tilemt. Ila ṭṭlam ɣef uderbuz. Ṛṛuḥ Ṛebbi imbwawal nnig waman. Ṛebbi inna ad tili tafat, dɣa tella tafat. Ṛebbi ifreq imiren tafat ɣef ṭṭlam. Deg imeslayen-agi nefhem belli Ṛebbi ixleq kullec. Ixleq igenni d lqaɛa, d Ṛebbi uzmir i yella. Tumneḍ ayagi? Yak a gma. Truḥ Ṛebbi i igerrzen imiren ayen i ixerben, yeɛni Ṛebbi s ṛṛuḥ-is ifreq tafat si ṭṭlam. Nessen akk Ṛebbi d tafat, ddnub d ṭṭlam, ḥedd ur izmir ad ten-isemlil. Imken tqebleḍ a gma, ayen i kun-ɣriɣ si Ṭurat d tidet, ulamma tugiḍ ad tamneḍ iṣubb-d Ṛebbi f lqaɛa swaswa. Tura, ad awen-ɣreɣ kra imeslayen seg Inǧil n Yeḥya, anida yettwakteb: di lebda ila wawal. Awal ila ɣur Ṛebbi. Awal-nni d Ṛebbi. Netta ila di lebda ɣur Ṛebbi. Yis i yella kullec, mebla netta ur telli ula d yiwet lḥaǧa deg wayen ilan. Awal-nni ilan si lebda yuɣal d lǧetta izdeɣ gar-aneɣ. Neẓra lɛaḍima-s am lɛaḍima n waḥid mmi-s i d-ikkan sɣur baba-s, iččur d nneɛma d tidet. Mebla ccek, tessnem akk belli Sidna Ɛisa yettusemma d kalimat Allah, neɣ awal Ṛebbi s teqbaylit. Seg wayen i awen-ɣriɣ, ad tecfum yis, yeɛni s wawal-nni i yella kulci. Seg wawal-nni ay tella tudert, yeɛni Ṛṛuḥ Ṛebbi i aɣ-d-yewwin s yis tudert tajdiṭ. Tudert-nni tajdiṭ d tafat iceɛcɛen deg ṭṭlam, ṭṭlam ur tt-iɣlib ara. Ad tmektim seg lina, neḥfeḍ belli Ṛebbi d tafat, ddnub d ṭṭlam. Ddnub d lbaṭel ur zmiren ara ad ɣelben Ṛebbi. Ass aneggaru d Ṛebbi ara yeffɣen d lɣaleb di ddeɛwa-agi. Awal-is d tidet mazal iceɛceɛ am tafat i ṭṭlam n ddunit armi d ass-agi. Ad awen-ɣreɣ tura imeslayen-nni ineggura, ad ten-ɛawdeɣ, alaxaṭer sɛan aṭas n lmeɛna, akken ad tmeyyez ddeɛwa-agi belli Ṛebbi iṣubb-d ɣer lqaɛa, yuɣal d argaz. Ittwakteb awal-nni yuɣal d lǧetta, izdeɣ gar-aneɣ. Neẓra lɛaḍima-s am lɛaḍima n waḥid mmi-s i d-ikkan sɣur baba-s, iččur d nneɛma d tidet. Ulamma llan kra yid-wen iqeblen ayen i awen-nenna ɣer tura, ayen i awen-neɣra seg wawal Ṛebbi, ad tinim tura xaṭi, d lmuḥal. Amek i yezmer Ṛebbi ad yuɣal d bunadem? D aǧedder. Yiwen wass, iruḥ yiwen urgaz ɣer ccix lǧameɛ tameqqrant, issuter-as: "Ɛni yezmer Ṛebbi ad yuɣal d abeɛɛuc?" "Anɛam," i d-iǧaweb ccix, "Ṛebbi d Ṛebbi uzmir, ixeddem ayen i s-iɛejben." "Imi i teqqareḍ akkenni, ad k-ssutreɣ kra nniḍen," i d-yenna urgaz-nni i ccix. "Ɛni yezmer Ṛebbi ad yuɣal d bunadem?" "Xic!" i d-iɛeggeḍ ccix. "Ayagi d lmuḥal." Argaz-nni i t-isteqsan yenna-yas imiren: "Ihi d abeɛɛuc i imeɛnen i Ṛebbi akteṛ i imeɛnen bunadem?" D tidet ɛni? Tumneḍ ayagi kunwi? Ma s lḥisab-ik teswiḍ akteṛ ubeɛɛuc zdat Ṛebbi, in-as. Imiren cekr-it mi d-yuɣal d bunadem, iddem ṣṣifa n urgaz iwakken ara yefhem lḥala-k, iwakken s ufus-is iǧehden ad k-isellek seg yir ddunit deg-s tzedɣeḍ. Ḥmed di Ṛebbi ɣer umkan ɛlayen, lɛafya di ddunit, lebɣi lɛali ɣef medden, ḥmed di Ṛebbi. Acu ɣef i d-yuɣal Ṛebbi d lǧetta? Acu ɣef Sidna Ɛisa Lmasiḥ, Mmi-s d Ṛebbi, yuɣal-d d bunadem, izdeɣ gar wat ddunit? Lxaṭer amezwaru Ṛebbi yebɣa ad isseḍher tazmert-is deg ddunit s wayen ixdem Mmi-s Ɛisa Lmasiḥ. Ulac ccɣel Ṛebbi ur nxeddem ara Sidna Ɛisa mi yella deg ddunit. Ala d Ṛebbi i izemren ad iɛfu ddnubat. Sidna Ɛisa iɛfa-yasen i yirgazen d tilawin ddnubat-sen. Ala d Ṛebbi i izemren ad iṣfu iberṣiyen. Sidna Ɛisa iṣfa aṭas n yimdanen yesɛan lehlak-agi. Ala d Ṛebbi i izemren ad issufeɣ leǧnun. Sidna Ɛisa issufeɣ aṭas deg-sen seg wulawen n medden. Ala d Ṛebbi i izemren ad isseḥlu aɛiban, ad s-yefk tazmert ad yeddu. Sidna Ɛisa yefka-yasen i yirejdalen tazmert ad ddun. Ala d Ṛebbi i izemren ad yerr iẓri i uderɣal. Ixdem ayagi Sidna Ɛisa. Ala d Ṛebbi i izemren ad issekker lmeggtin. Sidna Ɛisa issekker lmeggtin, yerra-ten ɣer tudert. Mi yella Sidna Ɛisa deg ddunit ixdem irkul leɛǧubat-agi. Wid iqeblen tektabt tis tlata n win ara ihuzen ddunit, ɣef i kun-heddreɣ ddurt iɛeddan, teɣram ɣef kra leɛǧubat-agi i yexdem Sidna Ɛisa. Izmer, ɣer ass-agi, ad ixdem irkul leḥwayeǧ-agi i wid itteklen fell-as d tazmert-is. Deg leɛmer i d-yenna Sidna Ɛisa besmellah. Acu ɣef? Lxaṭer Ṛebbi yefka-yas ayagi, mkul lḥekma d tazmert. Acḥal d abrid i s-yenna i yiwen i yesseḥla: "Qqareɣ-ak, kker, ddu!" Neɣ: "Qqareɣ-am, wali!" Izmer Sidna Ɛisa ad k-isellek kečč ass-a. Yella gar-aneɣ Sidna Ɛisa, fell-aɣ ad nexẓur i s-yenna, nesla i ṣṣut-is i d-yenna: "Sellkeɣ wid ibɣan, sellkeɣ wid ibɣan." Nesla i ṣṣut-is i d-yenna: "Sellkeɣ wid ibɣan." Anɛam, ulaḥedd ccek, Ṛebbi yuɣal d lǧetta, yusa-d, izdeɣ gar wat ddunit, deg lmital-is Sidna Ɛisa, iwakken ad sen-yefk tudert tajdiṭ s ṛṛuḥ-is. Deg Sidna Ɛisa ay tella tudert. Ma tqebleḍ deg wul-ik d tudert-ik iḍ-agi, ad tuɣaleḍ imiren d lxelq ajdid, amzun tluleḍ abrid wis sin. Ṛṛasul Yeḥya, iketben Inǧil seg wayen i awen-ɣriɣ seg lina, ixebber-aɣ-d ɣef tudert-agi d-ittak Sidna Ɛisa 14 iberdan. D Sidna Ɛisa yennan: "Win yumnen yis-i, ad yesɛu tudert n dayem, mačči d tudert akkin lmut di laxert. D tudert tajdiṭ ara ijerreb lmumen n Sidna Ɛisa akken mazal-it deg ddunit." Leḥwayeǧ tiqdimin ttɛeddayent di taswiɛt mi ara iqebbel yiwen Sidna Ɛisa d ameslak-is. Ul-is ad iččar imiren s lefraḥ d lehna. D Inǧil i aɣ-isfehmen irkul leḥwayeǧ-agi. Ma ur tesɛam ara tektabt deg Inǧil, nezmer ad awen-nceggeɛ yiwet tektabt s taɛrabt, s tefransist neɣ s teqbaylit. Ayen teslem di nnubat-agi diɣen, llan d imeslayen deg Inǧil. Ketbet kan, ad aɣ-tessutrem yiwet tektabt iḍ-agi. S tudert n Sidna Ɛisa i d-ifka s lmaḥibba, irkul ddnubat ttwaɛfan, Ulawen-nneɣ ṣfan, netta kan i d amsellek, yebɣa ad ɣ-ibarek, yettak lɛafiya d sser, kul ass ar ɣur-s nedder, kul ass. Neɛdel akk, nella akk deg yiwen n ṛṛay iḍ-agi ɣef yiwet lḥaǧa, yeɛni nessen belli ula yiwen ur iẓri Ṛebbi s wallen-is. Ɣef wayagi imken twehmem mi kun-nniɣ di lebda nnuba iṣubb-d Ṛebbi ɣer ddunit. Deg Sidna Ɛisa, Ṛebbi iceggeɛ lmital-is, Mmi-s, d netta i aɣ-isfehmen amek ila Ṛebbi. Wid iddan d Sidna Ɛisa, wid ixedmen yid-s, wid gar izdeɣ, ẓran tikli-ines yeṣfan. Deg leɛmer i ẓran yiwen i t-ittemcabin, alaxaṭer ulac deg-s maḍi ddnub d lbaṭel. Kerhen-t ɣef ddemma-agi, alaxaṭer akken ittwakteb kul win ixeddmen ccer, ikreh tafat, ur d-ittas ara maḍi ɣur-s. Sidna Ɛisa ittusemma d tafat n ddunit. Cfut, ṭṭlam d tafat ur ttemlilen ara, ulac lemɛacra gar-asen. Sidna Ɛisa i d-yusan sɣur Ṛebbi deg leɛmer i yedneb. Anɛam, ijerreb-it cciṭan. Lameɛna ur t-iɣleb ara, alaxaṭer Sidna Ɛisa, kalimat Allah, awal Ṛebbi, iǧaweb-as dima s wayen yettwaketben di lektub iqedsen. Ataya acu ɣef nceggeɛ-awen imeslayen n wawal Ṛebbi, iwakken ara tzemrem ula d kunwi ad tɣelbem cciṭan, ma tjemɛem imeslayen-nni deg wulawen-nwen. Lxatima, iɛdawen n Sidna Ɛisa semmren-t ɣef ṭṭejra, annect i t-kerhen. Ulama yesɛa tazmert ad imneɛ iman-is, iqqim dinna, immut, alaxaṭer ɣef wayagi i d-yusa, ad ifdu at ddunit i Ṛebbi. Ass-agi idder, alaxaṭer ṭṭlam ur izmir ara ad iɣleb tafat Ṛebbi. Idder ad icufeɛ deg wid itteklen fell-as i leslak. Ma yella tebɣiḍ ad k-isellek iḍ-agi, ad t-ixdem. Mi ara d-yuɣal ad k-yawi, kečč, kemmini, ilan d arraw n tafat, ad tceɛcɛem yid-s imiren di lɛaḍima-s. Imken a gma, ddunit i k-d-izzin d ṭṭlam iḍ-agi, imken ṭṭlam-nni ikcem armi d wul-ik, a weltma. Imken cciṭan isderɣel leɛqel-nwen armi ur tefhimem ara. Tufam ayen teslam iḍ-agi yewɛer, tḥesbem-t leḥram, alaxaṭer tellam d inselmen deg wasmi tlulem. Qqareɣ-ak, qqareɣ-am s imeslayen n lektub. Awki, keččini yeṭṭsen, kker seg lmegtin, ad k-inewwer Lmasiḥ. Ala d netta i izemren ad k-ifeǧǧeǧ, imi yettusemma d tafat n ddunit. Ma tqebleḍ d ameslak-ik, tizemrin n cciṭan d ṭṭlam ur k-ɣellben ara, alaxaṭer d Ṛebbi i t-innan. Ɣur Sidna Ɛisa, ɣur Sidna Ɛisa, illa leɛfu fell-ak, as-d, as-d ɣur-s tura, yad ak-d-yefk leslak. Ɣur Sidna Ɛisa, ɣur Sidna Ɛisa. Yusa-d Sidna Ɛisa Lmasiḥ ad ikemmel lebɣi Ṛebbi, yeɛni ad isseḍher i wat ddunit illan di ṭṭlam acu d ṣṣfa n Ṛebbi, acu d tafat. Iwakken ara ikemmel lecɣel-agi iɛteb. Ma tebɣam ad tqeblem tektabt isfehmen acu yeḍran, ketbet iḍ-agi, ssutret tektabt tis 4 deg ufessel ittusemman Win ara ihuzzen ddunit. Ketbet i nnuba Lexbar n Lxir, tabwaṭ n tibratin 349, Monte Carlo, Monaco. Ssutret tektabt tis 4 deg ufessel-nni ittusemman Win ara ihuzzen ddunit. Ass icban ar ass-agi, ad nesɛeddi nnuba taneggarut deg useggas-agi. Ma yebɣa Ṛebbi, ad nebdu imiren aseggas ajdid s lexbar-agi n lɛaǧeb i aɣ-d-ixebber Ṛebbi deg wawal-is belli iḥemmel-aɣ, ibɣa leslak-nneɣ. Dayen ihi, iḍ-agi, azul fell-awen, a wen-ibarek Ṛebbi. Ak-yaɛfu, ak-yaɛfu tura, siyat-ik, yat-nimḥu, yat-nikkes merra. Illa wemkan, illa wemkan.